Turaga, turaga, marama, cauravou, na goneyalewa ni sa kidavaki ena mataka ni siga Vakaraubuka edaidai. Welcome to another morning. Welcome to another sunshine. Welcome to another breakfast. Welcome to the screenology of your face attaching eye problem. Yadra vinaka Demesi. Yadra vinaka vei kemuni vakadua sema tu mai na mataka vinaka nikua, sa iotioti ni siga ni cakacaka, veiqaravi e loma ni siga vinaka edai. Right. Levu era marautaka, levu tale ga era sega tu ni duavata siga nikua baleta na gaga ga ni yaqona tarai ira tu mai na bogi. Rogoca. Yeah. Vakanuinui vinaka vei kemuni e sali kakaburaki, kevaka dua na ka mo na chase kina. Io. Me vakauti na gaga ni yaqona qori, sema mai na live ni Facebook page ni Viti FM. Melinaca Levu. Melinaca Levu. Wananavu Melinaca Levu, the first one to be arising in the community. Yeah. Always awake every morning. Yeah, yeah. And the first man who always visit us in the live stream. Susana Kavigalawan. Wasau. Yadra vinaka, yadra vinaka Susana. Yadra vinaka vei kemuni sema tu mai na Viti FM. Robin Lee! Oh, Robin Lee! Yeah. Kia ora. Hey. Kia ora. Okay, sa tiko Viti se still in New Zealand? You still in New Zealand or you in Fiji? Yeah, yeah. He's in New Zealand, Fiji. Oh, he is? Ko se tu ga Mika. Oh, thank you, thank you. Thank you. Thank you. We miss you. How about the chocolate cake, man? Yeah. Yeah. Oh, my South Sudan brother. Yeah. Alipate Koli, yadra vinaka, yadra vinaka, la, lolo bibi mai Awele, mai na ceva kei, boy. Ceva kei Sudan. Io. It's too much. Boy. It's far, far. Far, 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 far. Tina Vakatawa, yadra vinaka, Mary Katesti, ni yadra ni bula vinaka, Susana Kavigalawan, Robin Lee, Tina Vakatawa. Yeah. Na vale na sema tiko mai, he is in New Zealand. OMG. No, we are here. Yeah. You are there, but you are here. We know. Yeah. Yeah, yeah, yeah. In our heart. Yeah. You grow. My. Ladies and gentlemen, welcome to Ouch Palagi Show. Yeah. Veitokoni kina o Becky's Fresh, breakfast crackers for Tony, and also to BSP. I would like to say good morning to all the people and the community that are around there. Yeah. All the village beside the river. Yeah. All the village beside the Coral Sea. Yeah. All the village on top Beside the Malea. Beside the Malea. Yeah. Right. That's on top of the land, and also to the Kuluva boys. Yeah. In NTK, era vei nomuni vagagauna Ravula ena mataka edaidai. Right. Vanua, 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 vanua. Vanua, vanua, vanua mai. Yadra vinaka Ravula, yadra vinaka Robin Lee, Ramage, Yeah. Ko se tiko mai New Zealand? Yes. Oi. Yes, thank you so much, Robin Lee Ramage. Yeah. Mary Katesti, Alipate Koli, qo sema sara tiko mai o koya mai South Sudan. South Sudan, yeah, right. Mary Ligatawa mai Murray Apartment, Murray Australia. Apartment. Boy, Josevata Rokovesi in Yeah. Fiji. Donu vavinaka, donu vavinaka. Yeah. Ni ra vinaka na keda na sema tiko mai na koro, vakabauta ni vuqa vei kemuni ni vei na vaka tiko mai mataka. Io. Ni bera tu na teitei, e. Ni ra vinaka na wekada mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Wow. Garden Island of Fiji. Donu. Ra vinaka Maravu Ligani kei na nomuni vuvale. Rau ni vinaka nomuni veitokani, na Tukaimalo Lini. Noqu na qori. Rewa Street. Yes. Ra vinaka na mataka nikua. Kennedy Makaula. Hey, Kennedy Makaula from Apia, Samoa, na vara tale tiko ga vei Atiaca, sere me votai vei Perina. Io. Ka vakabibi vei noqu na kei baby Perina. Qori. E Lami ena veinanumi Atiaca. Na dua tale ga na tavale tau sema sara tu mai qo mai na Vunividamu. Oi. Mai Dogotuki mai Macuata. Macuata. Aha. Io. O cei? O tavale Pate, vakanuinui vinaka tale tu ga vei tavale Dei. Io. Kei o Ju, o Sani. Nanumi tale tu kina vei Hansen vata kei Lewa Puse. Io. Ena mataka nikua vakabibi tu ga vei Aci Paramila. Vinaka vakalevu na veisemati. Au na vara tale tu ga veinanumi vei Patere i Koro i Cavagasole Vubua. Io. Na Waido Makolei Vuya. Right. Kei keda na caka vale ni lotu tiko ena mataka nikua. Vakanuinui vinaka yani vei iko Father ena mataka edaidai. Okay, Father, tou sa tekivu. Right. Okay, qo na italanoa ga me baleta na dua dau matau tu vei keda, vakabibi ni se da gone na veika sa matau vei keda, da qase mai, Io. E se muri keda tu ga, se kabi tu ga vei keda. Io. E dua dau burogotaki polo. Donu vinaka. Okay, Ouch, ni bera, vakadewataka mada ga qo. Mai. E se ruta na ulu i Timoci o Sakiasi, qai kidacala ni sa tagi mai o Timoci ni a qaria vakalailai na nona kobo na mata ni seru. Timothy comb the hair of. Io. Who? Qai lewa ga. Timothy comb the hair of Demesi. Io. Oh, no. But little did Timothy know. Io. In front of his hair on top. Io. He dug, he dug, he dug, he dug. Io. Until he found the hole of the kutu and the lisi. Oh, no. Hey, oh, RJ Ron. Io. Ouch mama. Huh? Yantra from Kalekana. Hey, your friend from Marby Market Point, RJ Ron. Yeah, yeah, yeah. Thank you so much for your opportunity. Okay, okay. Ouch. Ni ra dau cudru na turaga ni Zimbabwe. Io. E? Me vaka era dau cudruvaka. Io. Ni ratou vosavosa na gone, na gone moce tiko na kona sigalevu. Right. E? Io, me sa vosavosa mo koya. Me tukuni vei ratou, ratou tiko lo. Ni o koya e raica tiko ni se qai suka mai na cakacaka. Right, mo kedrau tiko koya. Qo. Ni saravi koya mai live tiko yani qo. Ya, ya. Tadra, tadra. Sa vosa mo ratou. Me tou la, io, io. Kwaika! Kwaika! Mo puli kai ke nukoro. Tik, tik, ruma. Ko sereka na koli sa kodro tiko. Ruko. Rosi Oile. Yadra vinaka qo. Yadra vinaka Rosi Balelekutu. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na veivotai. Vakanuinui vinaka ena O'Driscoll and Company. Yeah. Na qaravi tavi. Ara na kasi. Yeah. Vakanuinui turaga Tauvata. Sa, yeah. Good morning. Good morning. Okay. Era turaga ni Zimbabwe. Yeah. Okay, vaka qo, na tou sema sa mai Sudan. Right. E? Yadra vinaka Suleti, i Valuvu. Yadra vinaka mataqali. Josevata Rokovesu. Right. So. Otai, otai, okay. Otai. Vakacava na turaga, kodro, okay. Kerekere tiko mai o Jo, sa na tiko mai o Jo, sa na tiko mai o Jo, na noma. Okay, na oti palagi na mataka nikua. Ia, ia. Sa na vakamurimuri ga na kerekere mai. Okay, okay. Okay, ni message taka mai na oti palagi na mataka nikua. Na cava me na keitou na cakava tiko yani, okay. Right. Josevata Rokovesu. Qori. Kodro mada na koli ni togovere. Right, ia. Right. Ko qo, kodro tiko va na yasa ni hump, na otioti ni hump. Io. Ni se bera na Vunimaqo ko toka se na mawi me da gole vakaitavua. Right. Ia. O koya yasa ni hump tu kina. Vata na bai ni na toro ni geti toka vaka yasa na ruku ni Vunimaqo. Io. Kila ko na dela toka ya, toka veri. Io. Koya kodro tiko ya ni dua vei ratou na geti sa bote tiko mai. Woof, rocks, woof, rocks, woof, rocks. Okay, okay. Oi. Io. Okay, na manumanu cava e bula mai South Sudan? Na kameli. Ha? Kameli. Right. Au taroga mada na mataka nikua, e duidui na tagi ni kameli vata kei na, ko na kameli yalewa vata kei na kameli tagane? Io. Okay, vakacava na kameli yalewa ni vaka me vutugu? Vaka me sa oca o koya na taubale? Sa, kameli. Me oca na taubale na kameli. Io, me sa vutugu vaka me sa oca. Me ra dau tagi. Me tukuna o koya vei kameli tagane. Kerekere, taroga mada, au sa oca. E? Rogo mada. Era dau tagi na kameli yalewa, dau va. Vala tara kameli. Ia na kena tagitagi dina, io qo ni cava o koya? Ni sa oca. Ko sa na vaqo. Sa tukuna o koya vei tagane, kerekere, taroga mada, au sa oca. Okay, se bulabula qo. Ia. Ia. Sa na kerekere o koya vei tagane ni oca. Ia. Ko sa na vaqo. Qo. Hui. Ia. Hui. So. Ko sa na vaqo me qo, e kui, e kui. E kui. E kui a lava. Okay, Demesi, Demesi. Alright. Demesi. Alright. Okay. Io. Okay, okay. Mai. Right, o John, e? Io. John ni Moteiwalu, tagi mada na ose. O cei? O tamai Debora. Tamai Debora. Io. Bora. Bora, tiko iko. Io. Right. Ouch, kerekere. Tagi mada na ose. Mai. Dre, dre na ose. Okay, okay, Demesi. Io. Kerekere tiko mai o Kabani. Io. Me tagi mada dua na vusi. Me tagi ni cava, marau se cudru se. Okay, okay, tagi ni nona tagi tu ga ni koya yadra mai na moce. Oti ya ra dau exercise, ra dau qai tagi. Io. Okay, ouch, ouch, ouch. Tukuna mada vei keda. Io. Na vusi ni dau wede, dua tale ga na rorogo era dau biuta mai. Dodonu. Okay, ai, Demesi kerekere. Vakacava ni wede dua na vusi tagane? Ni sa raica tu e dua na ka yalewa. Vusi tagane. Vusi tagane. Okay. Vusi tagane, vusi tagane. Right, io, vusi tagane. Yami. Hello? Yami. Right on the screen, kerekere. Okay, tamai Debora, nomu turn qo. Okay. Dua na vusi tagane, io, vusi ni veikau, gade mai taoni. Io. Qai raica o koya ko na vusi levulevu vinaka. Io. Io, koya vusi suisui ya. Io. Io, me wede ko dua na vusi yalewa ko bula tu i taoni, ko kana vinaka tu. Koya na vakatolu na vaka, koya na vaqo na kena tagitagi. Right, qo, qo. Mi, mi, mi. Alright. Io, a lako kena balebale ya. Lako. Lako mai. Lako mai. Io. Io. Okay, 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 okay. Okay. Yami, right. Na yami. Io, io. Okay, otioti qo, otioti qo. Mai, mai. Na vusi ni veikau. Io. Lilawa so rai tu ni kana vinaka. Right. Ai ko out, sa gole mai taoni. Sa mai raica e dua na vusi yalewa. Right. Qo Demesi. Wili. Iko na vusi yalewa. Io. O raici vusi tagane. Drau sota ena dua na kona, drau sa qai vaka drau veivinakati. Ko tiko ga ya, io, vata kei na nomu rogorogo out, me dua ga na gauna me rau rogo kina. Kerekere, vakarau, dua, rua, tolu. Meow. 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 A sega ni mimi meow. Meow. Ni kana vaka. Sa tale tiko na pusi ko. Meow. Kori. Meow. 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 E, vata vata tagi vamoko. Ha? Tagi vamoko. Moko. Io. Okay. Io. Lako, otioti qo. Okay. Mai. Demesi. Na moko, io, ni via, ni raica na suka, qai tukuna o koya vei koya kena ikarua. Au na lako mo lai dramica na suka ya. Alright. Otioti vei keda na mataka nikua. Mai. Na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Cava tale se vo, cava tale se vo vei keda ena mataka nikua? Na elefanti. Elefanti, elefanti, elefanti. Go, okay, breathe in. Ira qo ra dau vakacakacakataki vakalevu. Io. E? Io. Se levu na elefanti era dau biu ena zoo me ra vakaraitaki ira tu na circus. Io. Okay, qo na elefanti, oca vakalevu na drekau. Isa li. Right. Ouch, kerekere. Sa veimama tu na daliga. Io, sa mavoa tu na chain. Isa. Na domona na yavana ena drekau mai veikau. Kerekere. Mai na yatu Philippines. Right. Mes Masialo, ena vinaka, au biu sara ga tiko na itagitagi ni manumanu ya. Io. Okay. Kerekere tiko mo tamai ma ouch. Io. Tagi mada, tagi mada na vusi ni Amerika, USA. O cei kerekere? Kerekere tiko mo tamai ma. O tamai ma, okay. Tamai ma, e. Na vusi ni Amerika baleta era sa lai Sa ra vuli. Sa ra vuli. Io. Tu ya Hollywood. Io. Sa ra vuli ka, sa ra levu na ka era. Sa ra kila ka. Io. Io, right. Era sa ra short form ga na nodra meow. E, e, e. E. Ia, o sara ga, man. Ai, vinaka vakalevu turaga kei na marama, vinaka vakalevu turaga kei na marama, qai namaka tale ena Moniti tu mai na Ouch Palagi Show, kakua ni guilecava, sema tiko mai mo mai rogoca na tagitagi ni toa, na vusi, na cava ga, manumanu ga e qase yasamu. Io. Ena wili tale ga kina na qase niuniu e rawa ni tagi. Vakacava na me koya era na jibina? Me oa, e? Hey, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, thank you so much for tuning in this morning, every morning, and also the morning of all the morning. Elefaniti tiko vei iko. Yeah, yeah. Josh ga, Josh, tagi mada na kalavu ni Vanua Levu. Wala, wala, kakana. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, ka tiko mai ni vinaka tu na veiwekani qo. Yeah. Nanuma ga dua nomu like, dua nomu share. Ena mataka edaidai me rawa ni lai veivakamarautaki tu vei ira. Io, io. Era sotava tu beka eso na ka na mataka nikua. Io, dredre. Na dredre. Io. E tou sega ni kila. Io. Tukai Malo ena, bula vinaka, Navukici, Merlita Ligatawa. Muave ga Muave, vinaka vakalevu, Jerry Tuinaceva, vinaka vakalevu na sema tiko na mataka nikua. Nanuma, dua nomu like, dua nomu heart, share, share, share. Se vei India. Io, dei sara, vakanuinui vinaka na ikua kei na mua ni macawa da vakarau vakanamata kina qo. Qori. Hong Kong Sevens tale ga rau voleka tu mai qo, ni yakavi nikua. Right. Vakanuinui vinaka na noda veitokoni tiko vei iratou na noda matimi Viti. Rogoca. Qo na Viti FM. Donu vinaka. E, vakadua tale. Na veiwekani, kakua ni guilecava me dau share-taki tiko se share-taka tiko na kena oqo vei ira se vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Like, react-taka mai ena mataka edaidai. Me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina ena Moniti tu mai na wase ni gauna ni Ouch Palagi Show. Qo na itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. E, qo Kurumudu. Dems. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko. Kevaka era vakataroga. Shh.